bagwi India government no bo jobab sano, 1949 ni 15 October chini Maharani Kanchan Prabha Devi jokhon Bharat borsho o jogdan khlai phuru, ani Tiprasa rokno songkalogu khaidi, ani Tiprasa rokno mai muchaya khaidi, ani Tiprasa rokni jaga jomi segwi nathong, phatarni borok oro lakh lakh toni phaithong hinwi ang khaiya. Chini Maharani Kanchan Prabha Devi, ani Tiprasa rok artho, samajik, sikha, sanskriti ebong jati sotta bikas wngthong, development wngthong hinwi se ang khai ble, ang Tripura Bharat borsho jogdan khai ble, ani Tiprasa rok tak tangwi birma nang tongna nang, tangwi mai mwchai wngna nang, tangwi bongni jaga komorna nang, aboni jobab ridi. Boni bagwino norok ang Greater Tipraland sanmano chajak ya wngo. Ang Greater Tipraland sanmani ani odhikar tongo. O ha chini ha. Boni bagwino ang sano. Ani Tiprasa rokno mwthangnani bagwi nini Bharat Songbidan no ang mani ya wngya, nini Bharat Songbidan no ang manio. A Bharat Songbidan moteno ani Tiprasa rokno constitutional solution marinai, sangbidhanik somadhan. Boni bagwi constitution o tongo dui tin dhara o, jekunu jati gusthini development ni bagwi bongni alada rajyoni proyojon nangkha hwnkhe, borokno alada rajyo khaiwi borokni sadhinota ni odhikar marinai. Aboni bagwino Songbidan moteno ang sano, ani Songbidan moteno ani dophano banchinani bagwi ridi.